Anchor, fe'm concrodd. A holir o'i fi, pa fodd. Fy iechyd fe glafychodd dros nos, mewn un nos, a nawr, a geiriau claf I gair clawr. A oes yno fisio nawr. A wylaf i'r haf, o rhaid i'w erfyn dyn dienaid. Drwof yn sgrech fy mechan. Rwy'n o'r, o mor o'r, mor wan. Fy mechgyn wedyn, am nos ar dagu'r ddau frawd agos. Ledled y golled I gyd, ni wylaf mwy fan wylid. Storom, hunan dosturi, yn falltod sy'n fy hollti, I'm gwraidd, o rwy'n farwaidd, fi. Lle drig yr arbenigwr, lle'r technegol wirthiolwr. Mae un ym Birmingham oes, un a'i faneg am feinioes. Law feddyg pell, a elli herio siawns am trwsio I. Fi, fy stori, nid fy stad, ddiolwg oedd I alwad. Cymerodd fi'r cymeriad, yn fyd am hatgyfodi, yn nant serch fy mhlantos I. I Birmingham rhof ddiolch diamod, am garu'n ddiderfyn un sy'n darfod. Am weiddi ataf, am un am ddatod, yn fyw I'm dwndwr, yn fy mydandod. Troes o'n bedd at ryfeddod byw, a'i flis ar geiau enfys, yr ail ddarganfod. A chwiban gêm ychwaneg angau I hun lond fy ngheg. Da yw bod nôl i'n golgaeth, aral i'r hen chwaeroliaeth. Cwmni'r merched mi gredaf yw'r hael am deil tan yr haf. A chaf hwyl am merch fy hun yn ddiffail I hamddiffyn, o'r cefn llafar mae'n arwain, darllen gêm yw dryllion gain, gan daclo neu basio'r bêl, yn ddeheig, yn ddiogel. Gwelaf hi, gwelaf fy hun, ac yma fel hyn gymyn, mae rhyw dangnefedd heddiw, a'r brain yn codi o'r bryw. Un foment, un fi yma, a chred dair mewn chwarae da. Y men ros, mae hyn o'r haf yn I ôl, o fan nwylaf. Gall un o'r chwalu galon, daro ar eiriau dewrion, enid hardd fel ewyn ton.